Rostomili, posłuchajcie, jako Francek wyrychtował Kuminioża, a Kuminioż Francka. Jak mocie radzi to moi wyrządzani, to mi dejcie palec do wyrku, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Hańdowni jako te razy, po chałupach chodzował Kuminioż, co kuminy pucował, a roz do roka go było trzeba na strzechem puścić. Jeszcze downi, jak chałupy nie miały kuminów, były kurne, to wszystek dym szł na chałupę, a nie trzeba było co pucować. Ale Jose wspominą, jako Francek chciał wyrychtować Kuminioża, a wyrychtował siebie. A było to jakieś 50 roków temu. Francek to był chłop szporobliwy. Grejcarów nie umarnił. Nie kurzył cygaretli, gorzołkę a piwo pił iny jak mógł do polą. Tuż a i baba miała z niego radość. Ale na drugą stronę był wysrany, bo by chciał iny szporować. Tuż galoty miał pokiel, aż się mu ganz potargały. Budki nosił do szewca Badury, do Cieszyna, co by mu ich furt sprawował, wiela wlezie. Borok Badura już bardzo nie miał co lepić, tuż Franckowi se kozał kupić nowe budki, kierę i tak będzie z 10 roków sprawował. Taki był, ale babie a dzieckom nie żałował. Zofii Kadycki wyperczuno, cera a dwóch synków byli wyoblykani, jako do kościoła po dziedzinie chodzowali. Mieszkał Francek w chałupie pospołu z fotrami swojej baby. Zgodzali się, za czas eny się powadzili, ale to z tego, że babuciom mało żranio doł, abo kurom łobilio nasuł na ziem miasto do starego garca. Z babą się wadził iny przy niedzieli, bo go chciała obryc jak szł do kościoła, co by wyglądał jako gazda, a nie jako borok. A on się szprajcował, bo nigdy nie chciał żadnej nowej obryczki. A babę było gańba, bo że chodzi po dziedzinie taki borok. Po dziedzinie zaczął chodzić nowy Kuminioż Badura. Był to młody synek, a mówił z dziołchą łot siedloka Tomice. Tuż Francek srandował, że se musi dawać pozór, jak się już ożeni z Tumiculą, bo tam zabijaczki są aj 4 razy do roka. We szpajsce, we szklonkach, w lodówce, a w zamarzarce je furt jodło. Kierym Tumicula go będzie futrować. Kuminioż eny się zaśmiał, a rzeknął Franckowi, że on jest figurantnej familii, a tłusną eny ci, co siedzą, a furt żerą. Na strzesze u Francka było jedno okienko, do którego Badura wlazował jak mysz. Potem Kumina się chycił, a go pucował. Francek mu dał do kapsy grejcar, achlik do drugiej kapsy, a podziękował. Napytał se go na przyszły rok, bo widział, że dym z Kumina bucho, a fajnacko go przepucował. Badura się ożenił z Tumiculą. Wiesieli było wielkucne, bo przeca siedlok wydowo cerę. Tumica na piętrze młodym zrobił 2 izby. Badura jodał w kuchyni u teściowej, a ta teściowa mu furt ważyła jelita ze ziemniokami, a z zasmażaną kapustą, mięso z babucia z pomaszczonymi ziemniokami, kurczoki, gęsi, kaczyce, a Badura a chwalił się wszędzie, że staro Tumicula mu waży, a on je furt figurantny, do każdej dziury wlezie, a ani nie stłusnął. Przyjdzie Badura do Francka, gazda się na niego podziwo, kapkę przybrał, ale uwidzimy, można wlezie, jak ni, to go będziemy ciść. Kuminioż wlazuje na wyrch, ciśnie się do okienka, a nie poradzi przeleść. Roz drugi, trzeci, no nie przelezie. Na wyrch wylazła i baba Francka, a prawi, co by jej chłop tam wylos, a Kumin wypucował. Tuż dobre, borok Kuminioż dał Franckowi linę z gewichtym, a ze szczotką, a chnet z Kumina dym zaczął już klejzać po całej zogrodzie. Francek ciśnie pieniądz do kapsy Kuminiożowi, ale on tego nie chce wziąć. Prawi, uż się nie mieszczym do tej dziury na waszej strzesze, cóż te razy pocznymy? Panie Badura, mam dla was jedną radę. Wiem, że was Tumicula godnie kormi. Jak chcecie we wszystkie dziury do kuminów wlazować, to nie śmicie tela jeść. Jak was będzie chciała futrować, to i musicie żyć, że już dość, że już musicie iść do roboty. Badura posłuchnął słowa Francka, a Dycki jak przejeżdżał na kole przy Franckowej chałupie, to mu dał szpyrkę, wurszt, miech ziemnioków, a i kąsek mięsa. Frankowo baba nie nadążała ważyć, a piec tego wszystkiego, co Kuminioż nosił, bo był rod jak fazol, że do każdego kumina na dziedzinie wlazuje. Eny Francek się starał, bo jakoś mu zaczął legier zgrzypieć, a obryczki, co na siebie cis, zaczęły być ciasne. Prawi babie, wiesz co?
Lepszy już kuminierzowi nic nie prawić, że żyć nie poradzi sterzy do kumina na strzesze. Niech się sum tropi, bo potem on tak człowieka oczaruje, że legier zaczyna skrzypieć, a oblyczki są ciasne. Roztomili mocie takie dwa obrazki po obu stronach. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest taki film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.